Ariru Ruto asa magazeti kurwa Kenya weka kinse kinsiko bunakoretwa sore na KISII FM. Writer mwancho matigali na inde ne mambingia to kwarigania ase enseme ya magazeti. Writer mwancho matigali na inde ne mambingia to kwarigania ase amagazeti litko lya lero Jumatano chitariki 30 ne momutienyi ogatana gatatu mwaka w'ikirwe 2022. Lena. Yes, jambo. Ujambo. Sijambo. Tangu siku ya Jumatatu. Tangu Jumatatu sasa ndio tunaonana tena. Kabisa. Kubako kwa mwancho matigali mbwate gazeti ya Taifa leo. Ekero ndoche kaiga Lena egasi ya chakire. Litko ligoro Jumatatu yaringe briefing ase kambere kenemense ya Kenya. Ase bono ndoche gazeti ya Taifa leo ipeje ntangani ikumulikira ase gotebanga Pigo kwa Ruto Kesi Ikianza. Nga amaganio osogosaba kwa Ruto nkole aganetie gutanya altegwikirana. Gati yabo omuskeruto nigaganetie gutanga kiombekeri getenete abawakili kamanyekana LSK gutaye sorania nekinekyo na boigo ngiatagetenga omuteneri bwelichiko tachigwancherwa nere gwesorania sekinekyo na boigo kubatanga aba commissioner batano mu ba IBC gutachie kurwa obusaiti asekigambiro bwa bene bolia personal batari kurwa buna commission aseba igo obo shahidi wa John Gitongo muskerutalo kana mbochi gutumika sekigambiro na ugo sabukwa na korku gwatugetere twale ekiamagia pharmacy ekyo boigo kereke asobomo bwa Kenya kwanza ugosaba kwabo gosoe kebekwa ase ekigambire kena korku gwatugetere twale ekina kia Moses Kuria kumutanga muraibu azimio ta kineke ngechi kugambwa na kero kyo gyatugetere twale aha. Ase gazeti ya The Daily Nation mwancho mutagaralichi tariki ekyo Jacobo tiekire goteba tariki 30 na jamo aboigo eyunere ngane irobolito na nekio kirachigo chaka gotegererwa rero nikigambiro gya Supreme ase ngana yo kwamilia machibu yomo obochorio bonene specifically ase kero gekene kyo buraibwensi ya Kenya. Mna watebete muna watabire igoro nili tukulia rengeria briefing kurwa ase kigambiro ekyo kenene na abana chiebina aba batano na babere bakoragwa no munachibi no munene Matakome mbaruete ebinto kianda birache ko babikorigererigwa elinda at the end of the day bakoroko na chagose umusike William Ruto yore the president elect na chore tu kolengana nelichiko gose bago chiko nullified among the things bago chikorigereri Jacobo ne metambo ya IBC korora gosenje ikiranetie ebinto byonsi biganeirie asobo choriobo nabono integrity ye metambo ye verifiability security ne binto binde bina byaganirigwe wose metambe yenje abetege ko interfered with because azimio ngote babale na njabete hacked igo ebine bintu bago chikoligereria baligereria go sogo ogo teneni go koba cholia se county cha Kakamega na Mombasa ngo chiete kogera aba kichikura mbeso kia sobonge chinga kichiche chikura bachikoligereria go somo sike William Ruto na nyoleta chikura Ekarengo kia 50 igoro yemia plus 1 that is 50 plus 1 because according to omusikera Raila Odinga Ruto tachieti konyora 50 plus 1 yuere mamincha yeri chikonya tanyoreti it means he is illegally declared the president elect. So those are some of the things bago chikoligereria kereki na kego cha kwa in fact gia chakira gotegererwa rero mambia rero na ende ase gazeti ya The Daily Nation kubwatikana nekio ntobwate ebinto mune bigwa kwaneire na okubugwa kwa William Ruto among them noko ogotanchiranwa kwa Mwatoni General gochekobera ogotanchiranwa kwa amateneri bwelichiko kwa mateneri bwelichiko gochekobera sekinekyo na aba nogo tatango kwa aba commissioner ba IBC gocheko kobeko bosaidi bwabo aseke gambiro Raila Odinga nanyorete obobui obotangani asogwanchirwa go access chi server chi IBC number 1 chikuranchi chiko baro koro 15 polling stations in fact nchi achagete ko barwa because baba yete ko rugoro saa 8 goika litkolia alamisi mambia that is 48 hours but rende naende
na ruete request bara si barusia tender ya Smartic company iria renge kubwaterana na IBC eoro kigwebe kugwazi bateke gambero korangia ngia kanete ogosaboko so bine bintu mwancho motegereri bia baire bikomorekerwa zaidi ekereki ne kyo kego cha kagotegererwa litkulia rero oroboti oranyore kamili ase gazeti ya The Daily Nation page ya kabere ya gatatu ya kane ya gatano na limo ne page ya gatano na gatatu. Alright, ase page ya kabere ya Taifa Leo mwancho motegereri nige kumurekera buneki nekyo kerachie gotegererwa litko lia rero ase boigo ekineke kerategererwe na kerachie konachwa litko lia Jumatatu na buna twabo kumanyirie page ya kabiri baregendete kwera buna litko ligoro lia renge briefing egati ya abawakili babwate amaganio ao na araitete ase boigo umurwaniri bwe kiama kia Roots Party Professor Wajakoya aikiranete kugania nere koba gati yabali barachigotegerera na maybe korua amaoni yabo aseki na kolinda gakanwa na gotebwa onyendi atagete abo yo mubwa bali barachigosoranirwa nekineke amatukaliane abaye tu correspond kangane nalyo ali abegete ogosaba kwae chika kiche chyo muna twa kuma nyuma ncho matagali ogosaba kwa omoske William Ruto kugania nere Gidongo John Gidongo tache koina na oversight igoro ya goteba buna kisaba chiabete hakde na korugo gwatutere twale ase kikambero giatebetenga Gidongo na bwatelibaga lyogo so ase kikambero na kwerera njira kieye chisabe chiabete hakde chinga kiye chicho ogosaba kwa nkoli kwa begetwe kwali kugania ekiombe kia IBC igetware omuwakili oyomo oyo uganirie koba kolende bakakana ke bakamochora kurukwa Poel Mwite amona mungwano kurukwa Isa Mansur uche gutenda abakamishana bali bane kegera barabumba bwate enjera yabo yokurubu busaiti nabo igo mo vice deputy chair KBC yes Philomeno Mwilu Muswati Philomeno Mwilu nigatebete kigambiro ngerio chigwesonania na ugutaigwa na kolegati ya IBC kumuboria umunyakiro IBC wafula Chebukati kugaya na manganayo barabuka abanyene na IBC yes. Anyway, ayona romo ncho motegereri abetega kumurekera negati bintu binde naroche ni ambayo ni Pigo kwa the deputy William Ruto Raila agaetwe 17 lawyers Ruto akaigu 8 lawyers go 7 yes 7 lawyers na roche Fred Ngatia okorera sana okotebanga yaya abawakili bayiruna abake kero bali bande bayira abawakili 15 nomo na barabuo babwate abawakili in fact abawakili bane wata wakili wane yes. And at the same time na nyene chinsa babe allocated aba mubwazi myombwa etwe chinsa chinyinge compared to musike William Ruto because each lawyer gaire go sene chi minute irenga no ekaro chale kobekwamo in fact yere difference ya 1 hour yarengi ya 1 hour na nkagete kigambiro maitekeruge koina na chinza chiria ebintu mbirige kubwatia gocha usakoligereria abale chi group mbali chikoma soera William Ruto so kero montale koba allocated chinza kolengana neki na kirikia ngakia uchuge kwana na usakoligereria muske abakili bo muske Ruto baguchikotema kuegera na kwene kinga chikule chechi yagetu asinjira yo bwasio usakoligereria pia IBC nere nebwate chinza chiaye gona chirichi bono obeke chia Ruto chinza chiri chia Ruto obekene chia IBC bana bokonyana baru chinza chia bonje kwalite kichiro all right ase page ya kaberene ya gatatu ya gazeti ya The Daily Nation uruna roro boti rogendere tu mwanchu motegereri ko bwatekana na briefing ya betege gokoreka igoro ase kigambiro gya Supreme abwa somo na chibi no munene bwensi ya Kenya Martha Koome atebete na amachiko nare strictly arachiko baga ko bwati gwa seke gambiro rero nabo wakili naba na chibi na bonsi bara beba gwikirana seke gambiro kyo batebire mbali gochie ko tolerate amangana yo gotumia
chinkwana chitanchiri you use chinkwana chiri chianchira se kigambero kora maranko yugo se kuimukia amaberera gochaka kurutira na mangana gari okunkori gochikoreka se kigambero naende batebire mbali gochigo extend time anya kwabira allocated 3 minutes Jacob echine chiyo gotumeka gwatebe isaneka nayo kwa gwole chinga kichinde baadaye chinse echi chikoera in fact ekyo mnanse gatie musubati Martha Koome atebetenga chinza chia onyo chikoera emaikie kulimigwa igo twakorana naye yani yana kwana busa lakini chinza chia ochiko tigara tuliko donetia otebenga chinza chia ne chia tigaire tigandro ne tiko chia asina andu mwakiri munga akwandege ntekenga chinse chikoira na gocha sekigambiro yari rachido ne tiko cha sekigambiro tochitumeke ndivyo hivyo naende batebire mbali gochiko waste time go dwell on one matter batebire weba gochiko deal na submissions kero muntu agotene na kwegerera gento geteonyo na mangana ye chisava kwanda ra chisava so bwagare and briefly gotumia ka mangana re brief asengenjo batebire they have gone through evidences chichonsi basomire chia moswali oyure Raila Odinga ne chivonsi bali basoereire babo William Ruto IBC na Chebukati so wamepitia ibi ntaba kwa kili bako koralero ni submissions bali gochiko ko waste time gosoko tumeka mangana mangase kigambero. Alright, page ya gato ya Taifa Leo nigo mwanchu mategereri ekwera na omo ambassador bwa ense ya America nigo litukoligo talete county ya Kisumu omo Subati Margaret Whiteman yenkaite yabete etaro ya yentangani maiga ya chitariki emerongo osema tuko emerongo 25 abiri konyora etire ase aboretie na koena na amabaga goteba na ba menyi ba ense ya America mbanyara gutara se county ya Kisumu sengenjo ba werete chibura buru chiao chikwenekiwo chingaki obochori bwa kolete kibwo ikirete omwelio ase page ya gato bado ekwera omujumbe omochole bwa constituency ya Kapsarete Oscar Sudi bwango igana rokana chingaki aligotianwa omo governor bwa county yo ya Trans Nzoia bwana koti moja na rokana gote okomosomero mo commission agete komite binga bono bintu bimu ala otokolire bibe chingaki chenu cheikire kukominyo kitole kurwaiga na bado ase page ya gatete kwera litkolie igoro serikali ya sogete chinamba plate chinya ase moyogotenera mona omwaziri bwobolendi omusike Fred Matiang'i ase chi number plate chinya chikageri chira chigosangiria nako nyeretera serikali chishilingi chi bilioni 14 chinugutainye erinde chinyare gukinia uchumi ense ya Kenya. Roboti Oruigoro yechi number plate chinye mwanjo motegereri rora ase page ya magega kabisa ye gazeti ya The Daily Nation ebagoteba Kenya igere estimated gotwara 5 million cars tokana 5 million na mindio sina chigari chi milioni sana asa wanda 5 million tinjo akima na banyo 5.0001 igo ngangore yes chimilioni sa chigari chimilioni sana chira sense ya Kenya na muntu gagara chikuganirigwa gwakana 3000 konyora number plate yenya obuye mwe number plate yenya by the way Jacob ige kunyara go ebwata details chio monyene gari chigari yenyene mpake meki ye gari nande chiagera na kero yasi teire isiko cha gusira go siko yani kero ya ibirwe na kunyara ko ba track na gotoka bwangu sana haraka sana so technology ya very improved in fact chire ba tebire chire digital at the same time chipiki na chiro chinchi twale chi number plates chinya with the same specifications choko chego chi kole kurende but chipiki chiro chichi wakana 750 shillings. About your mwancho motegereria se gazeti ya The Daily Nation go korosoma se page ya magega kabisa. Chingaki page ya gatano ya gazeti ya The Daily Nation ekwanerete igoro yobo sibole Raila Odinga etwe wo access chi server chi IBC na ogo che koirorerwa ko barwa chi wechikura ase chi polling stations 15 na chi polling station yechigara chigo chikobarwa abagenti korwa se chinsemo ibere ngochi goikira na barororo right that is ensemo yo musike William Ruto na ensemo ya Raila Odinga bono Raila babere na Ruto babere oyo gochi gotenenera no muri kio monene bweke gambero gia Supreme yes
alafu yo gochikobe ko borendi ni Inspector General Hilary Mutyambai kolengana no gochika kwa bete gokorwe gwali tuko liegoro. Alright, ase page ya kane mwancho mategeri ya Taifa Leo nige kweranga bono omuske William Ruto niganye kodrepi gesiase family ya murai ukabiri gwense ya Kenya nyagosira Daniel Toroitich arap Moi chingaki obochori oboke bwakorekanete chinsemo chia Rongai ime county Nakuru ase bono family ya Moi egotebekana wetera Raymond Moi uyoro mumura omono Moi atugu yani abuetwe asobochori obo wetera mungwano kurukwanere Paul Chebor wikema kia United Alliance na kyo UDA yabwetu ase chikura chiribu 22 chingaki Raymond Moi abwate chikura chiribu 14 inyora bwango iga ya chinsemo chia Baringo asokoligia obo kerokyo bo senator nere Gideon Moi mumuro mwa Raymond Moi nere nabwetwe noli ole kurwanira wetire kiama kia UDA. Na hivyo ndivyo no sasa ni legacy ya Moi imepotea kisiasa, lakini kwa miaka 5 maybe inaweza rudi after 2027, you never know. Page ya 5 nalimo ya gazeti ya The Daily Nation ige kwanira igoro ya Chebukati bunabono tubo sibole bugo chiago koraki nekigambero petition ya yarenge na bancheruwe gose yaba umaite bali babo Juliana Cherero yo ramo deputy commissioner abukambe KBC bata yata sengencho ni tutora bange tuanchere intuto amwempa wakili kibago chiko koba kwanda kwanira IBC but ikingia kane tu bagatebi kubaro buba egwa ba wakili baba sengencho mbabu ati view same na IBC in fact bono kwa beto ko buo konede ko chia Chebukati but Chebukati na bwate ege tirege tindi sana ko chego prove na obachori mbwa kolekane za senchira yake neno bwasyoku enda kolengana neli chiko oroboti uranyora se page ya 5 na limo page yubo ige go kwanera igoro muna George Wajakoya ali ne tuli bagali go chia ko bwatere ni gwa sekineke kira seke gambero litukelio ligoro kira kineki kiko chakali tukulia lero. Alright, ase page ya 5 na limo nkagete rachie ko ba oroboti ro mwali ndachie ko enana ase page ya 5 na limo asegalia abaliki abo bakurwa maoni yabo nigo mulikyo yomo agokwanira igoro ya abana siasa balia barenge independent na andake bali babwetwe kurwa asomo bwa Azimio kurwa rogongo rwa Nyanza kunganya gochia asomo bwa Kenya Kwanza mungwano uyu niga otebanga abangwana abu nigo abana siasa balia bali babwete na bali babwetwe kunganya bali barenge independent kunganya gochia se omo bwa Kenya Kwanza nigo babeta bangu okunganya gochioro because eisa gotoka nga ekina osobo obubwi bwa omoske William Ruto bwa tuteirwale andake na Raila ko raligwa ko ba omo president ose ko genda bachori era achiko babera kongu na andikoira na gochiase ase omoske Raila abwase ndoche nga na abwa tegento gete because balia buna omoske Ruto araletigwe bakanganya tuasoire ase kagambere kenene kebwate chinguru choko muralia Raila gebwate chinguru choko tukutera robo choliobu ose bado nkebwato bo chinguru choko moralia Ruto ochikotianigwa kero yatokirenga na chole twasinjira yo bwasyoku era enda other way ngakiro chebarachi komenya chinsemo choro gongorwa Nyanza itakuwa ngumu kisiasa. Page komi ya gazeti ya The Daily Nation ile kwa nileta mangana ya chi medical cover chi abajumbe barachi koyagwa na magana nda mangi gati ye bintu barachi konyora na bona bachi konyora 10 million per family inpatient per family think manya yina kigo chako bacha kubwasa abajumbe bali babwata chi family bire ko seisato. I don't know what will happen. I think yego cha chingaki onye kisegi chigo chikoba imeyense bagoteba medical scheme chiko cover war and terror injuries wana chibaire 10 million inpatient outpatient 300,000 per family gati bintu binde orache gwesomero mwancho motegereria CPJ komi at the same time PJ komine kwanirete igoro yogo ogokwa mwana bwi myaka 15 yuitata abana ba mwabo plus the cousin wana gara chigotangwa sigeka kema tuko 18 segencho naro cha baskali bagoteba na
bono wanaenda kufukua hiyo mili ilinde chigokorerwa postmortem chigokorwa nobo tukibobe bogokorekana oboikeranu kobwatekana na mang'ana ayu poroboti oranyore epeji ya karengeye ya 10 peji ya 12 ebwata roboti roria kwarenga gukwanera Jacob ne yarorekanire na no mwerio obubogambi obwe family ya Moi lakini rende buna goika goteba and after 5 years na baba gochikoira na you never know yema kiganyo musikera Raymond Moi ko sirie kerego ke bojumbe bwa Rongai gochia aseke makia UDA right tima itinende na rali nda gotebi kurwa se gazeti ya The Daily Nation but kurwa ase gazeti yeye page ya 15 na gatatu we usually have ebichaga igatogotema go interpret torare na kiina raria murekeire hapa tuko naye Raila Odinga ako bedroom yake na akana kitanda chake na hicho kitanda kingine kinaye mobwibomo governor bwe county ya Mombasa anaitwa Abdul Somad Sharif oyo bwete Kakamega Fernandez Baraza wamelala kitanda kimoja kuruhusika ase dirisha ndego ile nindoje yela no yono mosike William Ruto sasa ameingiza miguu tu lakini ara iro korara apa bande mbarairi wale macho bakupeti in fact Raila akumeti bono oyo Mr William Ruto na magora kasoeti lakini ara iro korara nedirisha ire wazi so sijui interpretation itakuwaje hivi ndo chenge gotebanga ibirengere biane gotebanga chinsemo chia county ya Mombasa na bego chinsemo chia county ya Kakamega Ruto ararite akilingiza miguu wa kuingiza yani natemete lakini nende taigeti goswa bedroom yani ngota so eti bedroom yaba baba because karukorigeria county ya Kakamega county ya Mombasa echone chinsemo chingongo chiria moske Raila Odinga abeire umunyangongo yes aseka wetani ke miaka 15 so nonyo so etie bigoro taige tiko so bedroom alilala wakati hao walikuwa macho tingumanya ingekuaje onyo Raila tajitia seke kambero then William Ruto abe sworn in hii uchaguzi ingekuwa bado ODM ndio ingeshinda katika hizi kaunti mbili tingo nyara kukebeka usenko bwa yango stari kubwa cause andake abantu no bali kugana barabwo beswana ne serikali yali ko banga Ruto tianigwe dochinge gasingo chakoba yange ngongusana because county government ne teyete ne kobera iswe serikali kageta abantu no bacha gwa kabate benga yaya karabe kirango Mario yo Mombasa yaya karabe kirango Malala hoyo Kakamega indi na itobe serikali mbata batana this was the intention tina accusations chia bati chikorwe gwa after obachorio banane no eba tenene tio bachorio intentionally elinde chi county chichi chikobera asobo mubumo sike William Ruto in fact none chingi ngongonjire bado chikura chiagetwe chinsemo chia Kitui mashambani oyo urikurwandira ekerogo kia Kitui mashambani David Mwalika nigairete ine kiama wetere kiama kia Wiper akamubwa ulio UDA chinsemo nchire na ande chikura chiagetwe mbalimbali na ekero koligereria Pokot South yes ekero koligereria ase moske William Ruto abwete na asaya muka ayuere Rongai. Kwa hivyo ilikuwa ushindi kwa Azimio wanasema walipata usingizi mzuri asepeji ya meronge berenka kirete na ruro boti tura ruro mwali kurwa asepeji ya gazeti ya The Daily Nation chitariki bine chialero Today in History chitariki bine chialero 31st mwaka 1978 motienyo gatano na gatatu Kenya eka witness the first state burial neli tukomo usike mzee Jomo Kenyatta abetega kwa enigwa asirete chitariki meronge bere chumutienyo 8 1978 akaenigwa chitariki meronge 3 na yamo motienyo gatano na gatatu 1978 na korwelio actually Kenya is so unfortunate sengencho gebwate all former presidents mbayo they have already died yes it's so unfortunate lakini rende
yote iko sawa. Timothy robot ronde kuruga iga Jacob. Asense moyega seru chiko solna bagosolia ninji kumanya motegera chiko raga chinsa ibere kwa gachia. Ime studio B arali airobolito na ngakichiti mchia gosolati litko ligoro ekero kinginyolete no nturata ekendeosi no konyuli mwancho motegera litko ligoro etimu ya Southampton igo yagwete maega na konye ikora Chelsea chigoli bire asemo imegetigia Stamford Bridge igetigia St Mary's. Igo abana Chelsea mbire robale ntagete masemo lena ase dondo nkorusia igamenyi nkwa nkoire mpaka Kimende ime ya county ya Kiambu chibwe kainene county ya Nairobi Kiambu iga musacha no mukungu mbara senyuomo na kero bara senyuomo musubati orokane ko banga tarigo ikirani magania enyomba uchia somo sacho na ase matuka maega ni miaka ya maega amagani yangu ikirani gwange bwikirano igatoka nga ekagera musacho yagatwara doubts nga no there must be a reason omusubati rero atakali koba submissive agaka kisabu cha ibere istatu una suna nago tebanga kesabu akamotebi muswati ontage toende seino orabakwania akamukora shopping yechinguru sana. Sasa unalazimisha niende kwetu? No, umekaa muda mrefu jaenda kwenu. Ni mimi kusema nimekaa muda mrefu. Umekaa sasa mimi nimeona mbona hutaki kwenda kwenu? Nenda usalimiane, shopping ndio hii nimekufanyia. Yanda akora shopping ya 10,000 ya waenda kwa Bible yoroche. Hapo nitasikia vizuri. Utakataa? Because ukikataa ili convert it kwenda kwingine. So muswati agateba mpia mono my husband. Kaimukie sabali kogenda sobo kwania abaiboli. Ncheraiga musacha akabuko mubwati. Kulige linga ko endali. Nekene kia mangana break entangani tanya igeti sobo. Break entangani akanyeikia ase mpango wa kando. Akaiko musacha otimanye tinga kia lengo molemu. Musubati oli agaso akabero chinsange isano 5 hours musacha agendete ko record timaitinga kia ngo mare mwangana kiare ncharo nali ko ganya 5 hours chino 3 minutes nali ko yani kiare ko tania agware ke kumubwata yani kai 7 minutes because enali ko kachisabu chiane 7 yechiga 10 minutes yechiga nkongonte murangu so ekero bakora kuru nyumba abo bakaenda soma bogani kuragira bona na achiete akira kure kore kumwata ngaka nona gutuma muswati yagairiro musacho yo shopping yabete meant for the family ya yenka. Yes, that is very wrong. Akanyetiko ngata chietika so dondo no eto tigeretega igatotebinga kamubwata ngaka bono kurwa bwochi moino kaite nabo kunyara gwecho linga hiyo. Sasa unajua ni familia ishavunjika na mbona hakumuuliza nani? Mbona mwanamume hakumuuliza ekera kwa rirenda na kire na chenchiri koruna na renge tindi ko behave normally ekera tori nyumba ngio tari komboreri maeta basubati mbabwate bitamire binge sana tigandu bitamire byo ole mwana kino biroroka gembi abasubati nabagoteire ronka rosete bigas na korra. And it is true. Wana kazi nyingi. Lero mutuko ngati. Lero tingi igweti aratebare tingi igweti tindinguru. Haitakuwa kila siku. Haitakuwa kila siku. Akisema hata mwezi mmoja, you know, vitu asia ikerero iga, vitu tulio kubetereria. Vitu ni kuongea moja kwa moja. So akisema leo sijisikii, nimechoka, naumwa na kichwa, ebitamiro biria, matuko nyakoraki, gonya koendali. Na muntu utari muntu obwate bitamirebi netoko mutungo mwati orenge ya bintu mbirare koremereria oikerania rero ige bitamiro biabuchire ko bwogo ikerania so inapata unakuwa na doubts akaamua dhibitisha na akadhibitisha haikuchukua siku mzima lakini Jacob kwangu tena na kwangu koremereria mpaka yakuba kule 5 hours si what is the difference? Amekuwa kifanya hivyo anyway. So tobugate adrenaline ile mbali because lena to korra your husband bono tagetengi cha sole no rumo sacho go soire
enyomba yokurara mali no musubati gete nkirenganyete ukire na no manyete ngol tari musubati omwabo kideka ire ngora akire ukanyete ire ngora iraya azitapita tena toro jitubwe kaide wajoma tegere rende unatoka twate bajako botambe enyomba no gukwanirana ni kase bono na bono na chakire gutwali birengera byo kugenda isiku yenyomo before haijafikia hapo. Kama umenikosea na wewe ni mume wangu ama kuna vitu unafanya ambavyo sipendi, wacha nikuambie tuzisuluhishe mapema kabla haijafikia ile level ninaenda nje ya ndoa. Iko communication is very key. Alright. Communication nere kwa jagere bintu binge bia saleka because tukwane ti mapema. Actually tungeongea mapema tungesuluhisha. Yani gutware mangana issues kwa nyakobekirani. Gutwara issues kwa bekerani by the time no gocha yo gocha kuganiko solve okonyora yabire binge nende yabire blown ni kweli mwancho mategeli ayuwa muna yande na ranya kwenyora se gazeti ya Taifa Leo nyare kwe manya sinjera yo bikiranu na se gazeti ya The Daily Nation imanya ayuwa muna yanda mangi na gwetera se MSA tu ya mangana mayiboiga boikirabo chiragire chinsaibire kaite no twikira mwelio ase murubeli bukurigeli ya chigazeti litko lya lero Jumatano to gwakira ngambia muno mwancho mategeli na boigo umurigeli ya sengenjo konya chora enka yomugusi wikanandi tukolia mambia turachikumerana ncheni gongoro kwa Jacob o Ngeri Ekuchi munyari wa original na Israeli tualengena ncheni nkoro kwa lana moranchinga asante ayo na rairo borito asa magazeti aseri tukolia rero ayo na rairo borito asa magazeti aseri tukolia rero